ʻO Eric te tahi o tei tae mātāmua mai i te fare ʻoire nō Fare nei i te paʻapaʻaraʻa ʻoia. Tau hora noa i muri iho, i te ʻati auahi tē hoʻi mai nei teie rave ʻohipa a te ʻoire i niʻa i tāna vāhi raveraʻa tahito. Māere rahi, putapū te māfatu, fenua tātou, huiraʻatira, tāvana ʻoire, tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire, pauroa tāpaparaʻa mai, marae rave ʻohipa atoʻa, rā feiā tīpū auahi, rā mūtoʻi. ʻA poʻipoʻi aʻe, tē faʻanahonaho haere faʻahouhia ra te mau piha ʻohiparaʻa, ʻaita teie tuhaʻa o te fare ʻoire i ūhia i te auahi, i ʻō nei i te huiraʻatira e fāriʻihia ai. I teie nei poʻipoʻi, ʻua hinaʻaro mātou e nā mua roa e tuʻu mai i terā mau piha, mea faufaʻa roa nō mātou nō te pae nō te ʻoire, nō te fāriʻiraʻa hoʻi a te huiraʻatira, te parau hoʻi nō te pape, nō te tahi atu ā mau piha tā mātou pauroa te mahana. Terā rā, tē nuʻu noa ra te mahana, teie te faʻanahoraʻa nō te mau ʻohipa rū, nō te toe ra, e tīaʻi hoʻi ia Monirei. Ai te papier, e faʻaʻāpī ra paʻi tā papier mea Vista, parau nei. Mea ra paʻi tā mātou mea, pōna, titeti manureva. ʻA mea reva nei, māmā paʻi tā mātou, ʻaita nei, mata e hini reva nei, ka mea faʻaʻāpī tō paʻi reva haere Tahiti, ʻaita faʻaʻāpī. ʻUa tae mai te mau ʻaivānaʻa nō te taiete pāruru, nā rātou atu ra ia e faʻaoti i te faito moni e faʻanahohia e te ʻoire nō Fare i Huahine nei. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.